Ad d-awiɣ yiwet si trewliwin-agi yellan dagi. Yiwwas nruḥ ar Tbessa. Nruḥ ar Tbessa, ɣer Bir Lɛater, bac akken ad nẓer aẓekka n Lla Kahina. La, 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 mačči la s lefransi, Lla Kahina, la, la, Lla Kahina. Ihi, newweḍ ɣer dinna, tamezwarut, sfehmen-aɣ-d d acu d Bir Lɛater. Nnan-ak asmi i tt-yenɣa Lḥasan ben Nuɛman, aqerru-s yenḍ-it deg ubernus-is, yenḍ-it deg ibidi-s, iceggeɛ-it ɣer Dimecq, ma d lǧessa-s, tafekka-s, iḍegger-itt ɣer yiwen wanu d lbir, ḥala lbir-nni i yellan à 70 kilomètres à la ronde, yenna-yas akkagi ma sluɣeɣ-t, sluɣ lbir-nni, s kra n win ara yeswen seg-s ad immet, ula d igman d isekla ad mmten, dɣa tuɣal d taneẓruft deg umkan-nni. Tagi d tamezwarut. Mbeɛd nnan-ak, au lieu lbir-nni ad yuɣal ad iraḥ, ad ifuḥ, yuɣal yettraḥ-d d leɛṭer. Tagi s-qqaren lbir n leɛṭer. Teffeɣ-as tirga mxalfa. Tagi d yiwet. Tis snat, mi la nleḥḥu, qqareɣ deg ubrid adlis n Amin Zawi, isem-is Le dernier juif de Tamenṭiṭ. Yella ad d-iḥekku yiwet tmacahut akken n tayri daxel. Tasaɛet akka, ẓer akken i yexdem Amin Zawi di tira, idewwer-itt din din, yuɣal iḥekku-d ɣef Kahina d wamek temmut, iḥekku-d ɣef tleṭṭaṭ, yenna-k taleṭṭaṭ tella d adrar di Sinay, akka i t-ḥekkun ar ɣur-neɣ, d'après Amin Zawi, yenna-yak mbeɛd asmi temmut Kahina, asmi nɣan Kahina, yumer-d Sidi Ṛebbi adrar-nni, yenna-yas ruḥ ad terseḍ di timiṭ n Ǧerǧer, i wakken ad tiliḍ d anagi ɣef wass-a. Ugin ad ɣ-ldin tawwurt ad nekcem ɣer daxel, armi nerẓa tawwurt nekk d Usalas. Nekk d Usalas, d Ṣeddiq Iɛeẓẓugen, d Muḥ d Uremḍan Ɛebdenbi, d kra yimdukal nniḍen, nerẓa tawwurt bac nekcem ar daxel. Mi d-nuɣal, yewwi-d Rebbi asefru-agi di lkar i t-uriɣ, mi d-nuɣal syin si Bir Lɛater. Nniɣ-as, Lla Kahina tadmayt yeqqaren di tadmiwin, tidmi talqayt ifecfant tegmarin, wa dihyi mazal tamnayt leqrun mbeɛd lmut-im, wa dihyi mazal tamnayt tiwinas seld lmut-im. Yiwen wanu kan i yellan, nwan ad zran d ccer, ḍeggren tafekka-m s aman, ɣilen ibda ad ifuḥ later, s lqedra n bab igenwan, yuɣal d lbir n leɛṭer. Allen ur qqnent d asafu, ṭṭfent addud i wanzaren-im, si lxuf kksen-am aqerru, nnḍen-t deg ibidi-m, amcum yewwi-t ad t-yehdu, aḍu yeddem abernus-im. Abernus-nni yewwi inuda-d yal tamnaḍt, icuḍaḍ-is deg igenni, cudden lḥebk d taɣeggaḍt, refden-d adrar d anili, sersen-t-id d taleṭṭaṭ. Mi d-nebda abrid taṣebḥit, taleṭṭaṭ tettwali-yaɣ, atan seg ufud-iw awi-t, yak si zik tettweddu-yaɣ, afus s igenni terfed-it, ma d ccada-s kan berka-yaɣ. I wid yeqqaren ccah, ǧǧet anu s uɣummu, xelli lbir beɣṭah, ḥawel-as timedlin rnu, awah, tidet attah, nṭel tidet da d-tegmu. Yesberber fell-as lexyal wanu-nni deg i termel. Iḍumman ɣummen akal, asif yeqqur yergel, tawwurt n wuzzal tzem teqfel. Nurǧa ɣef nnar s ttbut, am wakken ittmetra uɛeṭṭar, yeffren fell-aɣ tasarut, neǧǧa ddit nebɣa ad tt-nẓer, s lɣecc i nberz ɣef tewwurt, nɣufer-itt d leɛwacer. Tagi d ccada n Ǧerǧer ɣef wasmi nɣan Kahina. Taleṭṭaṭ ad tt-id-tesseḍher seg wammus ideg i tt-neǧǧa, gma Cawi ma d lḥer, ad tḍegger tamdelt yemma. Tanemmirt a Ǧaɛfer-nneɣ ameqqran.